Vise-Primeiru-Ministru parabeniza jornalista sira, no konsidera papél jornalista importante iha prosesu dezenvolvimentu nasionál. Vise-Primeiru-Ministru, Ministru Dezenvolvimentu Rurál no Abitasaun Komunitária, Mariano Assanami Sabino, kongratula jornalista sira iha ámbitu Loron Mundiál Liberdade Imprensa, ne'ebé monu iha loron 3 fulan Maiu tinan ne'e. Vise-Primeiru-Ministru konsidera papél jornalista importante iha prosesu dezenvolvimentu nasionál, tanba ne'e presiza respeita jornalista sira-nia servisu. Média ne'e instrumentu importante tebes. Importante para atu halo mundu ne'e nakloke, importante para atu halo mundu ne'e konektividade komunikasaun, importante para mundu ne'e iha transformasaun, iha pengetahuan siénsia ne'ebé ke la'o ne'e mai husi média. Tanba ne'e maka média ne'e importante tebes i nia nu'udar klamar iha demokrasia. Nasaun hotu-hotu ne'ebé ke demokrátiku, ninia espíritu, nia klamar maka média ne'e duni. Média ne'ebé ke livre, i média tenke sai instrumentu, média tenke sai fatin para atu luta rasiosíniu ne'e la'o. Tanba demokrasia presiza kritéria tolu importante. La iha monopóliu lia-loos, média nu'udar instrumentu para atu halo debate, diskusaun ne'e la'o, i diskusaun, debate sira-ne'e tenke ho baze rasiosíniu, baze intelektuál, baze ho referénsia, la'ós mai ho emosaun. Ne'ebé dala ida tan atu fó parabéns ba jornalista hotu-hotu. I inklui jornalista iha Timor-Leste, jornalista nasionál, dala ruma imi iha situasaun sira ne'ebé ke difisil, maibé imi maka sai instrumentu para direitu povu para atu hatene informasaun, direitu povu para hatene lala'ok ukun nian, direitu povu para atu kontrola transparénsia, mai husi média ne'ebé maka iha. Aleinde ne'e, Assanami mós husu jornalista sira atu servisu ho profisionál liuhusi publikasaun notísia sira. Selebrasaun Loron Mundiál Liberdade Imprensa iha tinan ne'e ho tema Impaktu Intelijénsia Artifisiál ba Liberdade Imprensa. Benvinda Ximenes, GMN.